là thầy cậu này nhờ vậy nó nhớ. Không, chỉ có vậy thôi mà. Cô Tâm, cô Tâm, không cho nó hát hả? Nó hát rồi.